Bang, semalam anak-anak habis bikin kembang kelapa. Mate rasanya sekarang nih, Bang, pengen main palang pintu sepet banget, Pakcik. Oh gitu. Wat, mata. Tuh, punya solusi kagak, Bang, kira-kira, Bang? Ya, kalau solusi begini pantunnya. Nah, gimana tuh? Jambu klutuk taruh di atas dangdang. Cakep, Buah mengkudu sangkutin di atas pagar. Cakep. Kalau mata ngantuk terus begadang, nyok kita ngopi yang rada seger. Nah, Ini, Bang, beli balon sama topi. Cakep. Waktu belanja di Kota Seras. Iya. Kalau belum kita ngopi, aduh, rasanya yang kurang. Itu dia. Bang, karo burung ngantuk di atas dahan, lihat aki-aki bawa buntelan, mata ngantuk kagak ketahan. Kita seduh kopi nih yang rada kentelan. Kita ngopi dulu, Bang. Ayo ngopi ya. Seruput aja, Bang, biar lihat janda tuh terang, Bang, maksudnya, Bang. Malu teh ngomongin. Ah, Betawi kenapa? Ah, bisa aja, Bang. Nah, ini pengantin. Waduh, ini pengantin apa-apa nih? Ini namanya goringin. Namanya goringin apa? Gorengan. Oh, gorengan. Kirain goreng. Oh, gitu jadinya. Nih, tuker nih. Iya, tuker, Bang. Ayo deh comot tuh, Bang. Wah. Aneh tingongnya aja dah. Aneh molen. Molen. Kita, Woi. Bang. Nah. Combro. Hei. Oncom di jero. Woi. Ah, sini. Nah, ini dia nih yang begadang semalam, Bang. Nah, ini dia nih. Ngarangnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, yang begadang bikin kembang kelapa nih. Bang, kayaknya boleh juga deh, Bang. Boleh, Bang, ya. Comot Cobain, Bang. aja, comot. Alhamdulillah. Masih, Bang. Makasih doang. Pantun dong. Hmm? Pantun dong. Bakwan. Udah, Bang. Enak ada teh gorengan. Apa ya, ada pantun, Bang? Mau buat pantun mau makan, Bang? Aduh, Bang, ya. Iya deh. Ini hari kita main palang pintu di mana nih, Bang? Lokasinya Kakak Tumis, Tangerang. Pasar Kemis. Mm-mm. Lagi ngapa jadi jauh banget, Bang? Ya namanya kita, alhamdulillah sangat isbat itu udah banyak orang tahu palang pintu di Tanah Abang yang fenomenal dan legendaris lah, ibaratnya legenda gitu. Legenda. The Legend, palang pintu The Legend. Alhamdulillah, Bang, ya. Iya, Bang, tahun 96, bayangin aja. 96. Nah, Itu sekarang udah Bang melanglang buana. 2022, berapa tahun deh hitung diri. Udah melanglang buana berarti. Iya. Artinya pengalaman juga udah pasti banyak tuh, Bang. Iya. Bener nggak, Bang? Iya, Bang.